Hello khapangni tahte bu khuksong tini norok na ani YouTube channel o lamsogo tamike khapangni tahte bu khuksong tini ani YouTube video o norok ani khorang rok khana yangai tongkhana hingka friends tini norok video ni ayang puna bukhago setting tongo setting o sindi tei aro audio track thungui tongo aro English tei Korea original o siniri kangkano norok ani khorang khanai manai khapangni tahte bu khuksong ko norok ani video no jado tongkhe norok subscribe khaji tei like khairdi ke friends norok ani khorang khanai tongnani bagai ang norok no jaga sairka ke ani o video rok tamjani baksa khorang payani bagai friends norok busia bungui tongkhana ke tina ang norok no elam bagni kok pori khanarnai obongke 1 Korin 10 ni ke khapang takte bukhuksong ang norok no pori khanarna ang kaham khe basawi tongo hinui wansuknai borok bo kalaya tui khe hus ongdi ke khapang takte bukhuksong norok oro serai ni busi mankhana ang kaham khe basawi tongo hinui wansuknai borok bo kalaya tui khe hus ongthung kanaji ang tabuk je jaga phano basawi tongkha ang je jaga phano romui tongkha kang basama jaga ang karakhe basima tongnai roma jaga ang karakhe romai ma tongnai hingke khapang takte bukhuksong ke norok naji oro tini ang nukung gisti phano khaka kang aro karakhe basai tongkhangke ang jibon phano ang tai ani nukhungno ang karakhe talangai thanai hingkangke je wansuknai borok hingkangke boklai atui kheno nukhung gisti derai atui kheno bo karakhe ma khlainai hingke hani bagai khapang takte bukhuksong tini norok hosongnani jora phaya naji sini bihi bwsarok school logo thango joto jaga no thango hani bagai khapang takte bukhuksong jong phone bai bo tabuk hosongnani dorkar nok nukhungo bo jong hosongnani dorkar sini borok tabuk abono ang norok no kok sanani musungo sini borok tabuk hosongnani dorkar tamke jong surima jaga o phanangthang tabuk nukhung gisti khatini phanangthang tini jong phone tuima jaga phano wngthang sini bebak no hosongnani dorkar ke khapang takte bukhuksong jong abono jong je wansuknai borok bo hosma wngnai hani bagai norok hosongdi nijini sakno safety khlaidi joto yaksi yagra thangtani himtani joto jaga no hosongdi asukno hambai।